Давайте вспомним, на каком и как говорили крымские татары 300-400 лет тому назад и как сейчас нам мы говорим. Почему я не могу Вот написать... смотри, он сам на свой же вопрос сразу ответил. Вот я тебе также отвечаю. Сто лет назад музыканты и все исполнители были намного слабее, чем нынешнее поколение. И, Поэтому э, оно за и сто есть лет он- разница. Он, он развился. развивался, естественно. Развился. Но колорит сам, он никуда не исчез. Ты о развитии говоришь? Техника, Да. это развитие, это разные вещи. Вот то же самое пример с языком. Elbette, çoq deñişmeler bu yıllarnıñ içinde oldı ve yañı bir sözler kirişti Peyda bulundı oldı, bizim doğru. e, tilimizge ve elbette mektep olmağan sebebinden çoqusı asıl da bilmey tilimizde laf etme. Añlama añlay bekimdir. O da büyük bir endi bir sual. Añlayım yoqım. Çünki başınen sallay, amma ne cevap, ne bir şey özünde fikirini aytıp olamaylar.